molweni igama lamndingo akhona kuthiwa ke bhala kwakho lo msebenzi ka-5ve umphindaphinde ngo-nine uthabathe u-for okwizibiyeli okanye ingesingesi uze usebenzise umthetho wokuhambisa amanani wophindaphindo phezu kothabatha uze uyenze lula le nto ke iza kuba ngu-fve umphindaphinde ngo-nine uthabathe u-4 aze siibhala ke gakuhle kuba ke ngowusifuna ukusebenzisa ukuhambisa amanani okanye i distributive property babe singayisebenzisi bekungazunyanzeleki ukuthi uhambise buza vule ubale nje kodwa ngonku xa siyahambisa ngonku wafuna ukuthi siyahambise u5 siphinye simihambise ku9 simihambise nankufu siza kuthi ke ngoku u5 umphinda phinde ngoku9 uthabathe u5 umphindaphinde ngofo 5 umphindaphinde ngofo uqapheleke uba siyambise lo5 saphinaphina ngama-9 nomabini u9 nofo lono ke kuthethwa yiba kuthethwa ukuba yidistributive property ndifuna ukuthi ke ube no55 lokuthi ku-10 singavele sisiphindaphinde ngo9 siza uqinisekisa keqhubelana ukuthi ukuba ngabe impendulo ziyafana na xa sesihambisa okanye singahambi ku5 asijonge ukuthi u5 umphinda phine ngo9 intoni londo ke ngu45 sithi u45 uthabathe u5 umphinda phine ngo4 lowo ke u20 u45 uthabathe u20 londo ilingana ke no25 Apa ke sebenzise i distributive property okanye uhambiso lama nanane. Bayongu besingayisebenzisa ngasa vele sangqala ekutheni siyibale besinokuthi u5 umphena phinde u9 uthabathe u4 ngubani ngu5 u9 uthabathe u4 ngu5 baniyenzeke ngomnyumbala sithi u5 umphena phinde ngo9 uthabathe u-four ngu-five sithi u-five umphindaphinde ngo-five ngu-twenty -five uyabona okuba sifumana impendulo efanayo noma sibale njani noba sisebenzise i-distributive property uhambiso lwamanani okanye asilusebenzisanga kodwa apha ke umbuzo wethu busithi masisebenzise umthetho wokuhambisa amanani wophindaphinda